Iripo nifai ingkoi retrok ani nombor ingkoi retrok Duarbaguri MEC constituency angkangpi Daithor police station keparlo Daithor Congress office along Karbi Anglong district youth congress atumpen tol program kepamanpon bangsuamai Bharat Singh ingtipensi mai charipon aluhiaman pen kache tongdun Sukur Singh Kro Karbi Anglong district youth congress committee Rajan ingti president Nili block congress committee Rajesh Timung VP Karbi Anglong district congress committee Anon Timung president Difu assembly youth congress committee Janmiti Teronpi president Bokajan Assembly Youth Congress Committee, Bhimson Rongpi, Secretary Karbi Anglong District Youth Congress Committee atum chitongdon. Lapen penangan Congress along Klembang Pubang atum chitongdon pen RDP don. Lapen during polling station pen BJP social worker Bangkethom Akorte, Jod Rongphar, Ronjon Rongphar, Lapen Ronjon Timung atum Congress along Chepa Ogdon. Alang litum pen kaning jepon ke, nili tumaphan majokta nang baibe puta ning jepon rinti. Nili tum ning ke hang pensi Congress along kewang puta ning jepon. Lapen Lapu Karbi Anglong District Congress Committee President Sukur Singh Pro kaning jepon koson si youth atum ke claim ke dam nang jima lapen cherok tok pen do nang jiputa than pon lapen nili tum Duarbaguri constituency along henlo first store program kedeng pon puta ning jepon lapen ili tumta isi organization ason lo puta than pon lasi Congress a party of hansi ili tum ke sai claim pinang po puta chethan chimum pon lapen lapuson tong sekot pen bang pharo hini suse armu kache tong long ke ning arong pik anlo puta rajan ing ti pen ning jepon sonsi bang somai ing samjin pen pachun pon lo puta secretary KADCC Bhimson Rongpi pen ning jepon kahora pen reasoning ti tike ni Lapendan anutina youth anutina PYCC tami arpu dolo jate nilitum pini arpu deng derpen nilitum claim that nang nelo himane election ta non ke boket lo temen tu tong bang election declare hone laso putaksi nilitum jasemet pen non nilitum PYCC kiseng seyadim ba inactive adim nilitum koson si hola dak committee ke form nai ma ba reshuffle nai ma pisamen tong sekor nilitum claim nang ko Dolamara angkang tomon ki thike bang jok penang an hem kan hogdun lakhain ko da truck Duarbaguri MEC constituency ke parlo Dolamara angkang long men tomon ki thike bang ka ke hiring tangrak pena jok Dolamara angkang ka kojan PS Sunaram terang lapen dhadora PS arlo apar dhadora lang hokduk rongphar lapen long ki teron rong penang an hem kan hogdun kangting pena jok hem kan hok photo long pon pelang apar dhadora nathuki lapen kopai ke mia jok muni tum thangnat kan hogdon avelang lasi kisung ke phowek atuma phan tong sekot pen local MEC mate Karbi Anglong Thomas Council Forest Board Chairman Richard Tokbi lapen CM Dr. Turam Ronghang MP Horen Singh be MLA Dr. Numol Mumin atum kerap ke paliji phansi hawar aratum tuning ripon kohora pen ration ingti report TK News Tere nifai ingkoi da truck arni number ingkoi da truck Duarbaguri MEC constituency angkang pi Daithor police station ke parlo Daithor Congress Party asai hempen Daithor mini sedam ahawaro procession kedam Karbi Anglong district youth congress committee penche patir piponsi pini protest against program kedengpon Karbi Anglong district youth congress committee mai phu kongchungbang mai phi pen chenglok local committee atum penang an chetongdon labangso protest against program kedengpon nangkok lake sonthom ningkang samsedokok lake Hormu ador keso cylinder gas petrol lapen kicho hormu Kaziranga National Park Station aputhak lapen Duarbaguri constituency along Daithor Dehuri Sangti Sen Gravel ke pon aputhak nilitum lahai kroidon thekthei pusi ningje ponrenti Dehuri pen amosingti report TK News Tipang ke lalo, jadi Duarbaguri, wan si paprang ni malah ningkan pop BJP government bon itu, karena tu paprang non epin lo, tapi non min issue bang ke lalo, Kaziranga National Park Extension bang, Karbi Anglong alo anta 10 km radius laso bang itu, kedon non tekte, lasi laso bang prabjin pen, itu pan labang video nih lasi itu, sodak pen pinjam lo, lapen, langroy pen las, sen graver ke full lapen pot non itu. Langroy an herang ciman lap lo lasi labang tapap jin pen non amat to nangji labang dengan tuma adiman lo lapen la Daithor Dehuri atwar black topping atwar an tami repairing thek lo lasi labang tapap jin pen non nang repairing pinai lahai isu lo lapen la hormu hota adror kisu pen ikum hanang pajum pinai lahai lo sono saksi dopilang sudah dithanam e pelon tek tami lahai isu don pen tami itum joyke joyvan pen pengdor mi peng dolongji phan
lapen ekipor kami nitum reng doreng pen dolong ji fansi masih insam jimpen nitum han lahai kemang ateng pen nah klem tene lahai Nang limen sithang det. kaliman him sondong pi kabiang long youth congress committee asikat Kaziranga long animal corridor putak rat kachisongpon Assam Sarkar pen kipang dangpon ateng Kaziranga National Park Animal Corridor akimi long sirkep kesalam jepan Josemet Karbiang long along lielong National Highway 37 pen 500 meter an kangdang Bangso long number crate roxy Socheng Dhenta constituency angkang Libesi colony Joysing Doloi Terang Memorial Colony Gulab Kiling arong Haihun Henlo Bangso jok hadak kedo bom aratum non upper kedo ketak kisung tektik lo Mekri Meklang pen kedo nang laso jok apram sutami cipi daji pusi kachisong angtong par omprut anpin lo Lapen Karbiang long Thomas Council CM Dr. Tiram rong hang kedam tang niphai There sirkep arni rong bong wekha ingti mini stadium akimi kang pua mai long kaning jete kang pen chenglok along rat amai pi long kaning je lapen kachichak padopon ateng ke Karbiang long along le echepta kaprek akhai phan pipon thek thepu kaning je putha non la so porhut koson lo Karbiang long akhai aphan arja pithek jima pusi towar cholang prong lo hada ke doa hawar arat tumke bon sita Socheng Dhenta constituency lapen Duar Bagori constituency angkang Josemet Golaghat district lapen Nogong district atum Kaziranga National Park amen pen penang an Karbiang long along le adui ahoy pen nang park raksi kangdang bomke Karbi akhai atum kisung pik kachetong nang angthek kalima pusi rat atum pen klardak pen chethan mentune pen ke animal corridor mentune pen ke eco sensitive zone mentune pen tiger project puaputhak alam ki ke prai pipin ke Karbiang long Thomas Council ke chari pon ke theki ding atum angpor ta team Karbiang long ke chari pon bom asongja tum prapjin pen nangcharai kom dunji mapu aphan hadak arat ke do hawar arat tum pen sodak pen chuningri padopon dihori pen amosingti report TK News Josemet alam thepi ke lahelo korim inimer koridor ke parloji puaputha abangke nilitum na parloji po abangke nilitum Josemet chedon de lapen nitum chikroi kre lapen nilitum aphan aprang pen lahai alam do posonte nilitum ladak do de deji wangwe deji rong sita me chukim churang re deji sita aprang pen sita me laso homoi save dak sarkar pen sinilitu aphan ladak rong sita me nang selam pilo Hemso sita mi sarkar pen sinang kim pilo la sinili tum rat rong atum sita mili tum wanglo hem ri chobochelo bari bitung chebenai lo la pen osomar sarpi sarpu sita mi nili tum ladaksi kethe ki ding ke dolo la sinon ana pola so homoi sanang do ko kupia pot ma pusi nili tum sarkar pasame karugang tu la si nili tu apha nang ra vek nang po sarkar pen nang li tum team atum sita me council long Kicari atum sita minang litum nilitu aphan nang kerap dia aphan pusini tum Josemet pen nitum rong thomarat nang litum hantem tame chinir lo chuning ri lo tim Karbiang long atum aphan sita me Josemet chuning ri lo la sinilitum ladak sung pik duk pik la pen pinia ni nilitum mekri meglang ke donang ko kopia potma nilitum sita me Karbi nilitum samne khei nilitum samne munit non irimer koridor বর্তমান তেখেতে ডক্টৰ কাঠাৰে আমাৰ লেপৰচি কলনীৰ বিষয়ে যথেষ্টখিনি কৈছে তেখেতে এটা কথা কোৱা নাই এই কলনীখন মহাত্মা গান্ধীৰ আদৰ্শৰ দ্বাৰা এছিয়াৰ প্ৰথমখন সুস্থ কল্যাণ আশ্ৰম এতিয়া দেখা যায় আমাৰ চৰকাৰ আৰু বন বিভাগে আমাৰ মহাত্মা গান্ধীৰ আদৰ্শকো মানে বিসৰ্জন দিবলৈ বিচাৰিছে ইয়াৰ এটা স্পষ্টীকৰণ চৰকাৰ বা বন বিভাগে দিয়া উচিত আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে আমাৰ এই অঞ্চলটো কোনোদিনেই এনিমেল কৰিডৰ নাছিল আৰু বৰ্তমানো নহয় কিন্তু MK যাদৱ ডাঙৰীয়াই প্ৰথম তেখেতৰ প্ৰতিবেদনত মানে এপ্ৰ'চ পেপাৰত 4টা কৰিডৰ উল্লেখ কৰিছিল কিন্তু বৰ্তমান 9টা কৰিডৰ উল্লেখ কৰিছে এনেধৰণে বাঢ়ি গৈ কেনেকৈ থাকে এনিমেল কৰিডৰ কোনবিলাক হয় যিবিলাক ঠাইৰ মাজেৰে বন্য জন্তু অহা যোৱা কৰি থাকে সেইবিলাক এনিমেল কৰিডৰ আৰু তেনেকুৱা কিছুমান কৰিডৰ আমাৰ এই অঞ্চলত আছে যেনেকৈ বুঢ়া পাহাৰত হাতী সদায় পাৰ হয় তাত প্ৰায় পাৰ হয় কিন্তু আমাৰ এই অঞ্চলৰ মাজেদি হাতীটো বেলেগ কথা অন্য জীৱ জন্তু সদায় পাৰ নহয় বাৰিষা